teatud keele kõigile tehnoloogiavilistele ja mitte ainult tehnoloogia. Vaatame, miks ma saan pildi ka. Nii. Tere õhtust kõigile tehnoloogias, nimelt siis Skype tehnoloogia huvilistele. Ja on rõõm taas vestelda teiega nii-öelda päris ülekande läbi, et me siin muidu proovisime siin mitu kuud niimoodi, et ühesõnaga toimusid tehnilised eksitused siin süsteemi poolt, aga pole lugu. See on nüüd meil kord aetud ja sellest tunenevalt me saame täna ka vestelda. Ma võtan endal pildi ära, et natuke interneti ühendust hõlpsustada. Aga olgu. Äkki ma saan ikka. Kohe siis alustame. Nii. Ja. Lähme siis esimese sammu juurde. See on siis minu tutvustus, et mina olen Mihkel. Ja olen siis Skype investori aktiivne partner olnud juba ligi 4 aastat. Ja tegelikult on väga palju kogetud selle aja jooksul, et paljud võib-olla on juba kuulnud ka seda lugu nii-öelda, aga kui ma kunagi seda 4 aastat tagasi natuke peale siis kuulsin esmakordselt, siis loomulikult see vapustus mind. Ma sain kohe aru, et meil on tegelikult tarvidus selle järgi. Samuti tollel ajal olid aktiivsed ka droonid ja nagu niisugune teise tasandi transporti mõtted liikusid peas. Aga just, et ta sellisel kujul on, mis on nagu fikseeritud tasapinnal, ehk siis reltside peal ja et saab liikuda üleval kui all nii-öelda positsioonil olles. Ja tolle hetkel ja tegelikult oli meil ei olnud ühtegi sertifikaati veel, mudeleid oli, prototüüpe küll, siis kui ma tulin, aga noh, praktiliselt tegelikult ikka väga midagi olnud, oli plaan, visioon ja oli Valgevenes siis Öko Tehnopark. Ja kui ma siis lõpuks seal Öko Tehnoparkis sain siis ära käia, tolleks ajaks muidugi olid juba mitmed mudelid valmis, sain ise näha neid ja ka sõita, et see on väga vahva nagu ja väga meeliülendav kogemus, et tõesti see on huvitav. Ja siis, noh, ütleme, et sellest hakkaski kujunema see tee, et ma tassin järjest üha enam siin nii-öelda kaasa lüüa ja jagada see informatsiooni ja nüüdseks ma olen siis olnud juba üle aasta nii-öelda eeskõneleja webinaaride näol ja loomulikult siis ka aktiivne partner, ehk siis kaasanud siis investoreid ja kaasan siia, nii et see on väge projekt ja noh, investoritele me jõudsimegi, mis selle juures nagu lahe või ütleme, kuske eriti hea on see, et meil on kõigil võimalus sellest osa saada läbi siis ema ettevõtte aktsiate või osakute. Ehk siis, kui me teeme investeeringu, siis laenulepingu tagatisel antakse siis meile ema ettevõtte osakuid ja ehk siis noh, teoreetiliselt me olemegi siis aktsionärid ning ühel hetkel siis emba kumba, kas me hakkame dividende teenima või siis läheb ettevõtte avalikul põrsile, et isaraha kaasata, et siis sellel tulenevalt saame me ka hakata nii-öelda neid boonuseid või hüvesid nautima, mille nimel me siis siin täna tegutseme. Tõepoole lühidalt nii palju. Ja noh, ütleme, et mida me oleme oodanud kõik need 4 aastat on konkreetsed projektid, sest et me nägime, kuidas Öko Tehnopark arenes erinevad mudelid, siis kiirtrassi mudelid näidati kuni 500 km/h. Siis ühel hetkel siis tekis Araabia Ühendemiraatides, see nii-öelda teave tuli välja, et Araabia Ühendemiraatides on sõlmitud kokkulepid ja hakatakse arendama teist siis demoparki ja sertifitseerimiskeskust. Ja tänaseks me teame juba, et sinna tuleb samuti 4 rada ja üks neist on juba valmis, on ka sertifitseeritud seal peal troopiline unikaar ja trass ise. Ehk siis tegelikult käivad siis tööd juba aadressprojektidega. Ja teisel, teine ja kolmas trass on samuti, tugitalasid juba paigaldatakse, ankurtoed on valmis. Ehk siis on ainult aja küsimus, millal saavad ka teised rajad valmis. Ja noh, muidugi siin tuleb, mis on nagu väga äge on see, et meil tuleb ju Araabiasse merekonteinereid vedav siis süsteem. Unicondiks kutsutakse seda. Ja
et unikondiks seda tehnoloogiat, ütleme seda mudelit kutsutakse, põhimõtteliselt on see 20 kui 40 jalaseid siis merekonteinereid võimalik vedada ja jällegi nii peal kui all, ehk siis topelt efektiivsus ja see mulle meeldib see kõrus, et meil on nii-öelda trass jookseb pealt, nii-öelda trassi pealt me saame liikuda ja me saame ka all, et täna kui me võrdleme, on laevad, on rekkad ja on rongid ja nende keskmine kiirus, keskmise kiirus on seal mõni 10 kilometrit tunnis ainult, kui me võtame kogu distantsi. No peamiselt rekkad ju peavad tegema puhkepause, on liiklusummikud, laevad on lihtsalt aeglasemad ja rongid siis samuti on pigem aeglasemad ja kui me võrdleme aga rongi Skywayga, siis rongi puhul no, me liigume ikkagi korraga ühe ööpapaaril ühe mudeliga, siis et meil ei ole võimalik nii nagu Skyway, siis nii peal kui all. Et need on suured erinevused. Mida tasub nagu teada. Aga jah, võibolla korra siin veel unustasin mainida selle slaidi osas, et neli lepingut on siis allkirjastatud, sest see tähendab, et kommertsprojektid on tulemas ja see aeg jõuab kätte ilmselt rutem, kui me seda oskame arvata. Aga millal, kuhu, kuna seda ei ole ühtegi avaldatud, on öeldud ainult, et Araab Ühendemiraadid ja Aasia maad. Nendes riikides on siis neli allkirjastatud lepingut. Nii et vaatame, elame kaasa ja kui nüüd juhtubki see, et antud lepingud siis nii-öelda lähevad ka töösse, selles suhtes jõuavad töösse, et sealt hakkab siis ettevõttega teenima tulu. Vot see ongi see koht, millest siis sellest tulust kasumis siis 20% tegelikult jaotatakse kõikidele aktsionäridele, siis proportsionaalselt nende aktsiate arvuga. Aga kas see nüüd juhtub see aasta, ma ei usu, pigem on see lähiaastate, ütleme siin lähi viie aasta temaatika on see, et meil oleksid ikkagi sadades või tuhandetes kilomeetrites juba trasse ja sealt pealt siis teenitav tulu ongi see, mis jõuab siis ka meie taskutesse, kes on siis investorid. Aga no huvi üle üldiselt on suur, täna me keskendume muidugi rohkem uudistele ka. Et ma räägingi läbi uudiste vaatevinklist tehnoloogiast ja huvi on suur selles, et erinevad delegatsioonid käivad üle kogu maailma. Loomulikult Expo nüüd, mis toimus Araabias, ma ei tea, kas keegi jõudis teis sinna. Expo on nii-öelda ka ise koha peale vaatama, aga no, see on vägev sündmus, oli vägev sündmus ja ütleme sealt kaudu tuli väga väärtuslikke kontakte. Näiteks Brasiilia delegatsioonid, see on järimehed, alustati üldse esimese kosmonaudiga, kes käis Brasiilia esimene kosmonaut, kes käis meil nii-öelda ökotehnopargis visiidil ja järgnesid siis igast äridelegatsioonid ja poliit nii-öelda delegatsioonid, ehk siis ütleme riigi ametnikud. Ja muidugi siis jah, suure tööstusettevõtete juhid. Siis no siin on mul välja toodud, et oli eraldi uudis ka selle kohta, et mille poolest erineb, et teha nagu selgeks ja võibolla nagu sellel teemal ma räägingi teile sellest, nii-öelda ma tean, et olid ära valimised, aga mitmed erakonnad tõid välja nii Tallinnas kui Tartus, et võiks teha kõis raudtee sarnaselt, nagu võibolla olete näinud kuskil, noh, näiteks Puukoki saarel on või siis Türgis on ja Ameerikas on Venemaal tehti, ma tean. Et päris mitmetes riikides, Rumeenias näiteks olen näinud seal, et ongi hästi kõrgetel postide otsas ja siis juba kondel liigub seal. Aga no peamine põhimõte, mis muudab nii ohutuse aspektist, kiirus aspektist ja ütleme, no ongi efektiivsus aspektist, on siis see, et kõis raute puhul liigub see kõis ise. Et see mudel, ütleme näiteks antud pildi puhul on see Unicar, et neil on seal ka mingi kapsel või kondel selle kõisraute küljes, aga to kondel püsib paigal. See on nagu suusa kuurortideski ja liigub siis see kõis ise. Aga trosstransport, nüüd selle puhul trossrada nii-öelda teestruktuur püsib kogu aeg paigalt ja igalt ja selle peal siis või selle all liiguvad mudelid siis ratasmootorit abil. Ja energia, elektrienergia siis jõul, ehk siis neil on oma patareid, akkumulaatorid ja siis ratasmootorid, et mis siis kannavad edasi seda. Ja siit ka tulevad kiirused, efektiivsus, et elektrit me saame toota konstantselt
pannes päikesepaneele või tuulevoogeneraatoreid näiteks trassile, et saame seda kõike toota aga jooksvalt. Loomulikult jaamades on laadimisjaamad, et teha kiirlaadimisi ja siis hooldustes ka. Ja no muidugi, mis on veel hästi hea võibolla välja tuua siin on näiteks, et kui me kõisrauteid mõtleme, siis sinna on väga raske niimoodi, et näed, nüüd on näiteks 100 000 inimest tahab sellest kellaajast, näiteks kella ühest, võtame kella neljast, kella seitsmeni liikuda, et me paneme nüüd sinna raja peale ruttu juurde 10 mudelit näiteks või 20 seda kondlit. Et üks asja ei saa teha, aga Skyway puhul saab kogu trassi teestruktuuri niimoodi valmis seada, et ongi eraldi jaam, ütleme hooldusjaam, kus siis ootavad mudelid ja kõik käib vastavalt siis liiklusvoole. Ehk siis me saame reageerida vastavalt oludele. Kui on rohkem inimesi vaja transportida teenindada, siis tuleb ka rohkem mudeleid rajale neid teenindama ja kui ei ole vaja, siis nad lähevad seda ära. Et see on jälle üks oluline koht, ehk siis see paindlikkus võibolla võttagi kokku. Et nii hind ja hind tuleb ka oluliselt soodsam kokku, et nii järelkäitlus kui ka siis paigaldus ja nii edasi. Nii. Võibolla see on äge uudis, kes veel ole näinud, et käis ka meie enda eelmine president seal nii-öelda Trust Transporti SARS innovatsioonikeskuses. Tal tutvustati ka neile ja kogu Eesti delegatsioonile siis Trust Transporti. Ehk siis see informatsioon on jõudnud juba väga kaugele ka või väga lähedale ka meie riigis. Et tegelikult noh, kui me mõtleme, millise tähtsusega need kõik need sündmused on ja kes seal esinevad, et need on ikkagi nimekad inimesed ja kes suudavad ja viivadki asju ellu, et siis Trust Transportil on ka selle põhjalt võime öelda, et on helge tulevik. Et rohkem saad uudistid kõiki uudiseid lugeda isiklikest veebikabinetidest. Et ma lihtsalt lühidalt niimoodi kommenteerin. Ja siin ongi siis see Brasiilia, kus Brasiilia suur delegatsioon käis ka koha peal, et sellest ma ka enne niimoodi põgusalt mainisin. Euroopa investorid. Eelmine aasta teises pooles tuli ka uudis, et alustati sertifitseerimisprotsessi Euroopas ja Euroopa poole suunatakse üha enam huvi, et ei tea, kas see tuleb Rootsi, ütleme, noh, meil oleks vaikka kas testrada, mille peal siis ära sertifitseerida või siis sertifitseerimiskeskust, nii nagu Valgevenes või Araabias. Et sellist mehhanismi on vaja, mille peal siis sertifitseerida, sest ilma sertifikaatita nagu nii midagi suurt teha ei lasta ja see võtab aega. Ehk siis sertifitseerimisprotsess on veel poolel, aga selle detailseid osasid ei ole avalikustatud, ei tea ka mina seda täpselt, aga tean, et töö käib päris mitmel ringidel Euroopas. Et siin lihtsalt on seda bürokraatiat päris palju ja võibolla siis sellest nõudlust, kui sellist on vähem, sest et teestruktuurid ja üleüldse infrastruktuur transportis on meil tegelikult päris hästi arenenud ja on küllaltki kaasaegne. Et lihtsalt siin, ütleme, kui me räägime Euroopa mastaabist, aga noh, sellegi poolest probleeme tekib, et üks kõik, mis suurlinna me lähme, neil on kõik olemas, neil on esimesel tasandil, ehk siis maapinna peal nii-öelda alates autodest, tõuksidest, kuni elektriruladeni ja rataste ja rongideni välja. Samuti on neil ka ju maa-alune transport ja tegelikult nagu kuhugi noh, probleemid kasvavad, sest inimesed on ju enam linnades, tööd, keskkond on üldiselt linnades, lihtsalt maju või uusi teid ei ole kuhugi lehitada, ehk siis see probleem on ja on vaja saada autovabamaks elu. Et selle suunas liigutakse, et üleüldse kogu Euroopas muuta siis linna keskpaigad autovabadeks, tegivad sellised äärelinna kohad, parkimisalad, no näiteks Tallinnas nagu Ülemiste keskus, et me läheme sinna, me parkime oma auto ära, Tartus sinna jõuame ja sealt siis võtame oma nutitelefoni, tellime või sisestame koha, kuhu me soovime minna, ütleme, mis asub siis selles keskkonna piirkonnas või selles teenindussektoris sees ja siis selle appiga nii-öelda tulab siis näiteks sisesõitu buss, mida Auvetech näiteks pakub, tuleb, võtab meid peale, viib meid Skyway jaama, sealt me saame pikema teekonna juba sõita Google näiteks, ütleme, jah, sinna kesklinna kuskile peatusesse ja seal jälle näiteks tuleb kas Auvetech või võtame tõuksi või ükskõik, mis tehnoloogiat me saame jõuame ilust enda sihtkohva. Et selline on nagu see peamine
mõte, mida viljeletakse praegu siin nii-öelda valitsustasanditel Euroopa tasanditel, et muuta auto vabamaks, rohelisemaks. No ja seda, et me saaks pakkuda ikkagi head teenust, on ju vaja tegeleda pidevalt mitte ainult müügiga, müük on üks osa, nii-öelda kaasarvatud investorite kaasamine, et meil oleks raha, et seda raha peab ju lõppkokkuvõttes kasutama võimalikult hästi, võimalikult mõistlikult ja sellest tuleb saada hea tulemus. Ning täna on näha, et huvi on suur, huvi ei ole mitte ainult, ütleme siis, noh, huvi on ikkagi mastaapne, globaalne. Ja mis asjad tehnoloogiat ja tunarusse nüüd sellepärast, et näed, et ettevõttel on näiteks raha või et asjad liiguvad ja midagi on juba tehtud, vaid pidevalt peab täiustama. Et stagnatsioon on selline termin, et kui me hakkame jääma paigale, siis paraku varem või hiljem hakkab toimuma langus meie arengutes. Ehk siis sellepärast ongi vaja kogu aeg edasi liikuda, areneda, et jah, et selline paigal püsimist võimalikult palju vältida. Lihtsalt selliseid enda mõtteid juurde sellena, aga loomulikult tegeletakse kogu aeg ja üleüldse, et näiteks me saaksime sertifikaati või sertifitseeritud tehnoloogiat, selleks peab sadu tuhandeid kilomeetrit sõitma see sama mudel seal selle nii-öelda liini peal, mis on ökotehnopargis 1000 meetrit, 1 kilomeetr. Mõelge, kui palju edasi tagasi nad peavad seal liikuma, testima, analüüsima, koguvad andmeid, jälle täiustavad, et see on meeletu ja pidev, konstantne töö. Ja nüüd siis mitte ainult ökotehnoparkis Valgevenes, vaid ka Araabias täpselt sama. Ehk siis see nõuab meeskonda, see nõuab standardeid, sertifikaate ja loomulikult finantse eelkõige. Et sellepärast ongi, ma olen ajatanud, et investorid on nagu kütus antud projektile, et meil tuleb lihtsalt toetada ja me näeme ju oma silmaga, mida tehakse, milline huvi on. Et varem või hiljem me saame samuti hüvesid siit. Ja kui ei saa meie ming, mis iganes põhjusel, siis saavad meie järel tulevased põlved. Siis oli üks huvitav TTA Maritime, mis on ka suur tehnoloogia transporti ettevõtte. Siis neile tutvustati märki. See on minu teada Araab Ühendemiraatide. Nad on üks turuliidreid, kes mere kauba veoal logistikas ja ütleme, tehniline tugi just siis laeva omanikele, laeva hoidjatele, halduritele nii-öelda ja siis ka kauba omajatele. Eks tegelevad siis logistiliste ja siukse laevandusega hästi suur ettevõtte. Siis on nüüd käinud külastamas meie tehnoloogiat. Miks ma ütlen, meie tehnoloogia ongi sellel põhjusel, et kõik investorid on kaas omanikud, olenemata sellest, mis nende panus on, kas on ainult finantsiline või ka midagi muud, siis kõik me oleme tegelikult üks osa sellest. Igal ühe lihtsalt oma suurus, oma osa suurus. Nii, siis akku on täiesti oma, et akku on välja töötatud Skype meeskonna poolt, mis on väidetavad siis 5 korda tõusam kui elektrisõidukite energiasalvestid. Ja selle kohta on jällegi põnev artikkel oli, soovitan üles otsida lugeda, et kindlasti tasub nagu kõrva taha panna, et toimub, no meil on nüüd selle tsüklit arvuga on, kohe ma toon teile välja selle ka, mis see tsüklit arv oli, kas oli tavaautol, üks hetk, avanda mul ei olnud seda kohe ees siin, lihtsalt tõen ta üles leidma. Ja siis ma saan kohe teile öelda. See on väga ammu, see oli küllaltki hiljuti, kui see uudis jõudis meieni. Nii. Leidsin üles. Kui muidu elektrisõiduk akku eluiga on kuskil 1000 tsüklit, laadimistühjenemistsüklit nii-öelda,
siis ajami aku peab vastu, ütleme seal Skyway välja töötatud, aku peab vastu siis kuni 5000 laadimist ühenemistsüklit. Et varem ei olegi sellist toodet turul olnud ja seetõttu otsustati see ise välja töötada nii-öelda oma süsteem selle jaoks. Ja peamiseks eeliseks on uuel akul siis madal isekuumenemisaste, kaitsevälis temperatuuri mõjudest, kõrge ohutustase inimestele ja keskkonnale. Ja kõik need aitavad siis luua meil tehnoloogiat loomulikult vastupidavamaks. Vot, et selles suhtes on vägev. Ja siis El Salvadorist käidi hiljuti külastamas selle äridelegatsioonid, poliitikuid, investoreid, et käiakse üle kogu maailma ja muidugi Expo laiendas ka siia poole. Ja siis käidi vaadati ülikiiret transporti, nii-öelda statsionaarset nii-öelda mudelit, mis püsib seal. Et selle jaoks on lihtsalt vaja 20-30 kilometrit trassi, et ta jõuaks kiirendada, säilitada temperatuuri, säilitada kiirust ja siis aeglustada, ehk siis pidurdusteekond. Et kõige selle jaoks on kuskil 25-30 kilometrit on vaja siis trassi. Ja lihtsalt seda trassi on planeeritud nii Valgevenes kui ka Araabias. Araabias on see oluliselt kallim ja ei ole jõutud veel kindla otsuseni, kus see rajatakse. Et hetkel tegeletakse lihtsalt nii mitme muu asjaga, eelkõige kas või võtamegi selle sama merekonteinerite transporti, mida näete ka siin slaidil allpool, sest et seda ootab paljud ja see saab üks tööstus revolutsioonidest olema, sest et see muudab. Tal on kiirus endal, on kuni 100 km tunnis liikumiskiirus, pealelaadimis, mahalaadimisaeg on alla minuti ning kõigele lisaks saab siis samal ajal, sama aegselt nii üleval kui all liigutada siis merekonteinereid. Plus ei ole takistuseks ka näiteks jõed, järved, mereteed, ehk siis me saame tuua, tehagi spetsiaalse platood või arendada välja, et ei peaks rannikualasid nii palju, ütleme, merenduse sektoris kasutama oma sadamate või kauba hoiustamisteks või tekivad keraldi platformid mere peale ja sealt saab tuua siis, või noh, isegi kui see ei ole mere pealt, vaid üks kõik, mis on raskemad kohad, mägistikud ja nii edasi, et on võimalik sealt transportida oluliselt kiiremini. Kas või läbi Aafrika, sest praegu ju toimub peamine liiklus või peamised liiklejad maan teel, mis sõidab ühest Aafrika otsas põhimõtteliselt teise välja, on siis rekad, ehk siis oma autoga, ma olen seal korrannud, oma autoga on väga ohtlik ja on irmutav see, teiseks noh, tee perved on niimoodi, et sealt võib olla kuni meetrine kukkumine kohe nii kui asfalt lõpeb, et see ohutustase on hoopis teine. Et kui see koormus, mis on küll noh, võibolla inelt öelda, et nii-öelda vähendada seda koormust rekkade näol, selle võrra, aga noh, see muudaks oluliselt seda teepilt ja ütleme, see vajadus on olemas, täielikult olemas seal. Nii. No põhiomadustest me tegelikult oleme rääkinud peamiselt, ütleme, võibolla olulisemad nüantsid ma toon välja, mis on siis see kiirus, et me liigume linnade vaheliselt kuni 150 km tunnis. On võimalik liikuda. No loomulikult jaamad, mida rohkem jaamusta, väiksem on keskmine kiirus lõppkokkuvõttes, aga võimekus meil on. Teine on see, et linnade vaheline võimekus siis kuni 500 km tunnis. Ehk siis need on väga hea, et me oleme roheline, me ei tooda mingit CO2. Noh, ütleme, vähemalt otseselt ei tooda. Kaudselt ju kõik elektrilised vahendid kuidagi saavad oma akud, kuidagi päikesepaneelid valmivad ja nii edasi. Et see paraku ei ole roheline, kuidas see saadakse, aga see lõpprodukt, siis CO2, see otsene kaduga pärast, siis me vastame täielikult rohelise printsiibile ja selle üle on nagu ainult hea meel. No põhiomadust olla võibolla ka see, et me saame võimekust läbivoolu vastavalt siis inimeste vajadusele, liikumisvajadusele sättida, ehk siis trassi peale kas lisada mudeleid juurde või võtta ära mudeleid. Väga hõlpsasti. Ei ole piiranguid trassi pikkustel, me võime lõpmata neid pikendada. Näiteks monoreilil oli kas 80 km või 100 km on see, nii-öelda paljudel saab olla trassi pikkus maksimaalselt, et meil ei ole sellised asju. Lisaks kõigele on ta automatiseeritud, selles meil ei ole juhti. Eraldi ei ole vaja juhti kabiinis hoida, kes siis reguleerib kõik, vaid see kõik toimub kaugelt.
tal on 360 kraadi silmad, oma laserid, sensorid, mis kõik skaneerivad ja koguvad infot pidevalt ümbruskonnast, et siis teha parimaid otsuseid. No näiteks mingi takistus, mis iganes suur puu on kukkunud tormiga trassi peale. See trass ise on nii äike, et seda on väga raske katki teha. Seda trassi nagu ennast niimoodi pooleks saagida või midagi, et see on väga-väga keeruline ja kõige lisaks on seal muidugi turvaelementid ka juures läbivalt trassil, et analüüsida seda, et ei tekiks ohtu, aga kui näiteks puu kukub on, et siis ta näeb seda, pidurdab enne automaatselt, annab häirisignaali välja ja noh, kui midagi peaks sellist olema, et meil on vaja kabiinist välja saada, siis seal on eraldi siis, no seal on mitu varianti, et üks on see, et mudel ei liigu enam, siis tuleb teine mudel, saab ta lükata või tõmmata siis jaama. Kui seda varianti ei ole, siis on seal eraldi spetsiaalsed traksid, need saame ümber keha kinnitada ja ennast mugavalt siis maapinnal lasta. Et üks 150-kilone mees ka seda demonstreeris edukalt videos, kõik toimis suurepäraselt, et ei ole mingit probleeme nendega, et kõigele on mõeldud. Ma arvan, et sai enamus praegu kiirkorras kaetud põhiomadustest, ma loodan. Nii, millistele nõuetele vastab siis transport, et seal vaatangi korra, kas mul on, mis mul siin veel. Nüüd vist on kuulda jälle, oli mikri vahepeal välja. Ei tea, kaua ma rääkisin siin juba üksinda. Aitäh, Juhan! Igal juhul siin on siis Unitski, kes hoiab siis sertifikaati. Et ma ei tea, palju me siin nüüd puud jäin, aga noh, põhimõtteliselt ja igal juhul siis lähme praegu edasi. Jordaaniast käisid ettevõtted kohal. Jälle väga, väga noh, tore näha ja tunnistada, et huvi on suur üle kogu maailma, nagu te näete, erinevad riigid. Loomulikult kõikidele huvilistele, kes tulevad eriti delegatsioonid, neile pakutakse võimalus siis teha ka test sõitu troopilise unikaariga. Pole veel siiamani kedagi kuulnud või näinud ütlemas, et see ei meeldinud talle.
pigem meeldis. Nii, siis tarkadest linnadest me alguses rääkisimegi. Vot Rumeenia on see koht, kus siis seal ongi Transvaania minu meelest oli. Ja Transilvaania on siis, kus nad plaanivad hakata tegema siis nutikat linna. Et see kontseptsioon läheb, et kõik ühesõnaga need majad võiksid ise energia toota, olla nagu ökomaja, mida ajab siis Junitski, mida tema arendab, midagi analoogset. Aga siin on meie transporti head, mis oma vahel ühendaks näiteks suuremaid maju, pilvelõhkujaid, keskusi ja mis oleks midagi muud, kui on need, mis tänapäeval pakutakse ja mis ei oleks auto. Et selle pärast siis tehakse ka koostööd Skywayga, käidi uurimas, uudistamas, et eks näeme, kuhu siis see jõuab. Siis teise trassi siis ankurduvad ehitustööde põhietapp lõppes 2,4 kilomeetris, ehk siis seda trassi me ka peatselt näeme siis töös. Jällegi äge uudis, Kõrgõstani parlamendi liige käis Minskis, uuriti spetsiaalselt, et kuidas Kõrgõstanis oleks võimalik projekte teha. Tehti ka arendati mõtteid, nii-öelda edasis koostööd, ühist arusaamaste lepingud allkirjastati, ütleme niimoodi, et mõistetakse üksteist ja jäädi väga rahule. Et see kõik on tegelikult äge. Ja nüüd oli see kolmas kord, kui Brasiiliast jälle käisid ametnikud ja ettevõtjad, siis uudistamas, et üha suuremaks on see delegatsioon läinud ja huvi on suur. Üleüldse troopilises maades on huvi suur, sest et sertifikaat esiteks on olemas, teiseks Araabia Ühendemiraatid on selline hea tõmbekeskus, kuhu pluss head kontaktid, kes siis jagavad informatsiooni, ehk siis igal juhul on see vägev. Nii, ja hea uudis on jälle see, et me osaneme ka järgmisel Expol, mis on Smart Cities Show, see asub toimub Indias siis käimas oleval aastal. Et seal esitetakse siis on eraldi, tehakse konverents, on mudelid väljas ja jälle uued kontaktid, et see kõik on tohutult vajalik. Nii ja siin on siis Junitski poosetamas neljanda trassi ankurdus sõlmede juures. Ehk siis need ise kui massiivsed need on tegelikult ja töö käib pidevalt. Et seda on tore näha. Vietnamlased käisid kogu suure delegatsiooniga Saarsias. Vietnamlased on selles suhtes heas mõttes hullud, et nad tõesti teevad palju tööd nii investoritena kui aktiivsete partneritena kui ka siis ütleme valitsuse tasanditel, et see huvi on suur ärimeestel. Nii, ja tänane viimane uudis on meil siis Brasiiliast, kus siis linnapead Brasiilia erinevate linnade linnapead, siis kaks neid oli, käisid siis samuti katsetuskeskuses Saarjas. Selles suhtes on väga, ma korra vaatan, kas ma olen veel. Ja Ridalinn, et Ridalinnast räägime järgmine kord, et see on ka selline huvitav kontseptsioon, sellest on Junitski palju rääkinud, see mingil määral kattub ka sellega, mis on nüüd nutikad linnad, see nutikad linnad tähendab mingil määral ümberkonstrueerimist praeguste linnade osas, aga ridalinnad on siis võimalik rajada täiesti uutesse veel asustamata kohtadesse, kuhu siis tekibki nende, nagu te praegu siin pildil näete, et nende selliste jaamade põhihoonete ümber tekivad siis üksed hooned, eraldi kodud seal 10 000 inimesele, 5 000 inimesele. Ehk siis toimub asustus ja transport, kõik muu siis toimub suuresti läbi Skyway tehnoloogia, ehk siis meil ei ole vaja otsaselt oma autosid omada, vaid me saamegi minna teistesse riikidesse, linnadesse, vajalikesse kohtadesse Skyway siis tehnoloogiaga. Et selles suhtes on siin selline põnev kontseptsioon. Nii, aga olgu. Lõpetuseks näitan ikka seda pilti, mis mulle meeldib, see on Dalai Lama, ehk siis materiaalselt kõik tegelikult edeneb, meil valmivad uued rajad ja ka spirituaalselt siis on meil õnnistus olemas, et tema siis pühadus Dalai Lama mõned aastat tagasi siin siis Junitskit eraldi nii-öelda seal nagu nad on koos olid ja ütles ka, et see ei saa olema lihtne tee, mille sa oled valinud, aga lõpuks kõik õnnestub. Nii et mina olen ka positiivselt meelestatud ja sellised positiivselt lõppnoodilt või noodilt me siis täna ka lõpetame. Järgmine kord kohtume nüüd mitte 2 nädala pärast, vaid 3, ehk siis 10. mail ja kell 7 õhtul.
Ehk siis jah, siis te teate, et olge kohal. Räägime siis võib-olla rohkem tehnoloogiast. Vaatame, kuidas on, mis uudiseid toimunud on. Võib-olla ma toon välja sellised põnevad uudised, vanemad uudised jälle siis eemaldame ja vaatame, põimume kokku teemad siis koos tehnoloogiaga. Kui teil on endal küsimusi, siis võite järgmine kord näiteks kohe esitlus alguses kirjutada siia kommentaariumitesse enda küsimused, mis teil on tekkinud ajas või mida te tahaksite teada, võite ka jooksvalt küsida, et siis me saame nii-öelda elavamalt seda teha ja ma saan ka konkreetselt suunata teile rohkem nii-öelda ütleme informatsiooni. Igal juhul suur tänu kõigile tulemast, soovin omalt poolt ilusat õhtu jätku ja peatse kohtumiseni juba 3 nädala pärast.